Le roi de Syrie était en guerre avec Israël, et dans un conseil qu'il tint avec ses serviteurs, il dit : mon camp sera dans un tel lieu. Mais l'homme de Dieu fit dire au roi d'Israël : garde-toi de passer dans ce lieu, car les Syriens y descendent. Et le roi d'Israël envoya des gens pour s'y tenir en observation vers le lieu que lui avait mentionné et signalé l'homme de Dieu. Cela arriva non pas une fois ni deux fois. Le roi de Syrie en eut le cœur agité. Il appela ses serviteurs et leur dit : ne voulez-vous pas me déclarer lequel de nous est pour le roi d'Israël ? L'un de ses serviteurs répondit : personne, ô roi mon seigneur, mais Élisée le prophète qui est en Israël rapporte au roi d'Israël les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Et le roi dit : allez et voyez où il est, et je le ferai prendre. On vint lui dire : voici, il est à Dothan. Il envoya des chevaux, des chars et une forte troupe qui arrivèrent de nuit et qui enveloppèrent la ville. Le serviteur de l'homme de Dieu se leva de bon matin et sortit. Et voici, une troupe entourait la ville avec des chevaux et des chars. Et le serviteur dit à l'homme de Dieu : ah, mon Seigneur, comment ferons-nous ? Il répondit : ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Élisée pria et dit : Éternel, ouvre ses yeux pour qu'il voie. Et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur, qui vit la montagne pleine de chevaux et de chars de feu autour d'Élisée. Ankam yer pasorinerun takavora Israeli tem baderas mkener. Ir zaranerun het khov de ravosav. Ais inch gamain inch der panaktenenk. Astutu mart Israeli takavorin mart gergetselov. Eskushatsir vor ein derin chansnis vasanzi asoriner hon ichatzen. Israeli takavor astutu martun esats der mart gergelov derigatsav yev ange eskushatsav shadankam. Ein panin hamar Asorineru takaborin sird neranalov ir zaraner ganchets uanots esav. Çekhaitner indite merineren ovga vor Israeli takaborin lurgorge. Zaraner neren meg esav. Çega aitpisi meg ov derin takabor. Haba Israeli meç yero yirise markaren ku bargelu senyagit meç khosats khoskeret Israeli takaborin gaitne. Ev takabor esav. Katsek uanor ur imatsek. Or bessi aniga brneldam. Anor haitnetzin osin aha aniga totai mi meche. Usti takavor tsier ugarker yev pazmativ zorker rgetz hon vorom kisherov katsin yev karak badaretsin. Astudzo martun zaran arabotun ganuch yelav utus gnats yev aha zorker tsier ugarker karak basharer ein u zaran Diroch esav voterim inch beneng. Yerise esav mi vachnar. Kanzi mezi hetironer anons hetironeren shadvorien. Yerise arot krav esav ovder asor achker pats vor besi desne. Der zarain achker patsav u de savor ahaler yerisein chos gorme höreren tsierov u garkerov letsuner. Yerb anonk yeriseikov ichan yerise deroch arot krav. Yebailan. Que Dieu bénisse sa parole. La semaine passée, nous avons vu quel genre d'obstacles pouvaient se trouver sur notre route. Comment Jéricho se trouvait sur la route des Israélites. Et nous avons vu comment nous pouvions vaincre les difficultés qui pouvaient être devant nous. Et à ce moment-là, je vous ai donné 7 clés. La foi, la confiance, la louange, l'obéissance, la persévérance, l'équité, la droiture, voilà, ou la constance. La constance. Et nous avons vu que nous devions utiliser ces clés
մեր արջել գտնված արգելքները հաղթենք։ afin de pouvoir vaincre les difficultés qui se trouvaient devant nous. Բայց այսօր կուզեմ ասել թե երկրային իրականություններն վեր Mais ce matin, je voulais vous dire qu'en plus des réalités humaines, գա երկնային իրականություններ։ il y a aussi des réalités divines. Երկրային իրականություններ կտեսնենք մեր աչքերով, մարմինին աչքերով։ Les réalités humaines, on les voit avec nos yeux physiques. Բայց երկնային գալիությունները ուրեմն մեր հոգին աչքերով պետք է տեսնվին։ Mais les réalités divines ou spirituelles, nous devons les voir avec notre cœur. Հիշեցեք, երբ Դանիել արյուններում փոցրին։ Souvenez-vous, lorsque Daniel a été jeté dans la fosse aux lions, Արյունները գենտանի արյուններին, les lions étaient bien réels. est-ce qu'ils étaient réels? Ah, est-ce qu'ils étaient réels? Arthur. Այո, Oui. որովհետև երբ ճշտամիները դիտեցին կուպի մեջ, Parce que lorsque les ennemis les ont jetés dans la fosse, այն դեն արյունները ուրեմն մերթուցին իրենց։ les lions se sont jetés sur eux, les ont tués. Բայց ամենաառաջ երբ Դանիելը դիտեցին կուպի մեջ, Mais avant cela, lorsqu'ils ont jeté Daniel dans la fosse, այս արյունները, որ իրական արյուններ էին, ces lions qui étaient de véritables lions բան վճռին Դանիելին, n'ont rien fait à Daniel. չտբան իրեն։ Ils ne l'ont pas touché. Ուրիշ իրականություն մգար։ Il y a une autre réalité. Երևակայեցեք, երբ Դանիելին 3 բարեկամները կգտնվեին արցանին առջև, Souvenez-vous lorsque les 3 amis de Daniel se sont trouvés devant la statue. Նաբուկոդոնոզոր արցան մշինեց եւ հրամայեց, որ ամեն ժողովուրդ այս արցանին առջև իր գոբակություն ունենա։ Nabucodonosor, le roi, a érigé cette statue, a donné l'ordre que tout le monde devait se prosterner devant elle. Եվ եթե մեկը իր գոբակություն չներ, Et si quelqu'un ne se prosternait pas, փորփոքած գրագի հնոցին մեջ պիտի նետվեր։ il allait être jeté dans la fournaise ardente. Արդյոք այս հնոցը իրական հնոց մներ։ Est-ce que cette fournaise était une véritable fournaise? Արդյոք գրագը իրական գրագ մներ։ Est-ce que ce feu était un véritable feu? Այո, իրական գրագ մներ։ Oui, c'était un vrai feu. Եվ 7 անգամ տակցուցին ավելի։ Et ils ont même augmenté 7 fois la chaleur du four. Եվ այն զինվորներ, որ տակցուցին 7 անգամ ավելի այս հնոցը, այս Et գրագը, ces soldats qui ont réchauffé 7 fois plus la fournaise մերան, sont morts, հայրվեցան։ brûlés. Բայց այս 3 բարեկամները երբ լեդեցին հնոցի մեջ, Mais ces 3 amis, lorsqu'on les a jetés dans la fournaise ardente, գրագը ովիվ է աստեցություն չունեցավ իրենց վրա։ le feu n'a eu aucune influence sur eux. Եվ դուրս ելան առողջ, ողջ եւ առողջ։ Et ils sont sortis vivants, sains et saufs. Ուրեմն ուրիշ իրականություն կար։ Alors il y a une autre réalité, Աներևույթ իրականություն մգա։ une réalité invisible à nos yeux. Ուրեմն եթե անցյալ գիրագի պետք էր որ իսրայելցի ժողովուրդ շրջապատեր քաղաքը։ Alors si la semaine passée nous avons vu que le peuple d'Israël devait entourer la ville Եվ հոգևոր բարիզմ շիներ այս քաղաքին շուրջ։ et ériger une muraille spirituelle autour de Այսօր cette ville, գիտենք թե ինչ մենք կգրնանք շրջապատվել մեր դժվարություններով, մեր արգելքներով։ aujourd'hui nous allons voir comment nous pouvons être entourés au milieu de nos difficultés et de nos épreuves. Ինչ ունենք, երբ դժտամին մեզ կբաշխարի։ Que faire lorsque l'ennemi nous attaque? Ինչ կնանք գնել, երբ ալջար չկա։ Que faire lorsqu'il n'y a plus de solution? Երբ այս ալհույս չկա։ Lorsqu'il n'y a plus d'espoir? Երբ ովիվ ուրիշ բան չկա, արդյունք չկա, որպեսզի մենք ազատվենք։ Lorsqu'il n'y a plus de possibilités ni de voie pour se délivrer. Դեք ինչ կսեր Հովնանը, երբ ինգավ ճուրի մեջ, կամ ծուգին փորի մեջ։ Regardez ce qu'a dit Job lorsqu'il était au sein du ventre du poisson. Զիս մինչև հոգիս ճուրերը բաշարեցին, անտունտը ամեն կողմեն զիս շրջապատեց։ Les eaux m'ont couvert jusqu'à m'ôter la vie, l'abîme m'a enveloppé. Եվ Դավիթ տակավորը նույն բանը ասավ։ Et le roi David a dit la même chose. Ամենախորում դակտամի մեջ